Hello, good morning. Bisasi manu sob ke Jisu laga naam te salam janai di ase. Aji ami apni khan logote kotha ekta important loi ani bole thaka tu hoile, kinaka ami khan online scheme para bachi kina thakibo, etu opor te ami apni khan logote koi di bole ase. Koa nishina ami khan tu etia dunia tu sob manu laga hat te mobile tu dhuri kina thake. Etu nishina dunia tu ami khan laga hat te ase. Bhal hoile bi, bia hoile bi, apni kinaka mobile tu cholai ase, etu he question ase. Etu para misa misi announcement kiba scheme khan, etu proper investigate nokori kina ami khan poisa lalach te bishi bhag tu link utha te ami khan tapai dia, etu nokoribo karne apni khan ke kobole ase. Sob manu easy money tu bishi lage, kam nokori kina, kosto nokori kina easy money lobo karne ami khan bishi mon ase. Etu karne scheme te he ami khan phasi jai. Aro ajikali bishi trend choli thaka tu hoile tu ekta PM Kisan koi kina, etu sob laga mobile te, WhatsApp te, media te viral kuri kina, etu ami khan PM Kisan kon para banai kina nathakibo, tai khan tu etu ke he mane joldi press kuri kina tai khan tu problem te phasi kina thaka bi bishi manu ase. Aro etu tu hoile tu official nohoi, official nohoi, central government para bi etu tu olop din karne tu ban kuri kina bi ase, enaka ami khan khobor huni ase. Etu para apni ketia apni laga etu mobile te, WhatsApp te etu laga circulation tu ahise koile, etu laga link te tapai dise koile tu ami khan laga etu WhatsApp account tu hackers khan para hack kuri dia. Hack kuri kina ami khan laga ID loi kina, ami khan laga naam, photo khan loi kina manu khan logote paisa manga shuru hui jai. Etu karne apni khan sob etu khan para bachi kina thakibo karne, ene ami khan najana scheme etu khan officially declare nokora, government para declare advertise etu paper te hoile bi, news te hoile bi, etu khan nidia tak tu ami khan etu khan para bachi kina thakibo karne ami screen te di ase, etu bi ami khan sabo pare koi kina bi apni khan sob upor te dia koi di ase. Aro ajikali tu etu bi bishi choli ase, Pastor Michael koi kina African manu ase. Hoile etu tu mane bishi takhan etu online scammer, hackers khan tu ami khan la details sob jana piche te ami khan ke contact kore de. Etu karne olop din piche te moi ke bi ena koise, "Are you from EBC student?" To ena ami ke koise. To ami tu EBC, Eastern Bible College Dimapur para pora karne, "Yes, I am," ena ami koise. Etu piche te tai ami ke ena koise de, "Oh, aji prayer fellowship ase, Indian time tu hoile 10:30 te ase," enaka koise. To ami tai ke koise, "Apni kun jaga te thaki ase?" enaka koisile, tai Dimapur te thaki ase enaka koa para moi tai ke Dimapur kuntu jaga te thaki ase, colony kuntu jaga te thaki ase koise. To tai eku jawab dia nai. Etu karne moi voice record kuribo karne ami laga phone te press kurisile. Etu time para tai ami press kora sat sat tai jani loise, etu tai la phone kati dise. Etu nishina ami khan etu Christian manu fellowship prarthana kuribo, eke logote etu online para prarthana kuribo koi kena apni ke phone kurile bi apni etu tu accept nokuribi. Tai khan ID pothabo, etu Zoom kiba enaka bi hobo pare naki, ami etu ke tu potha nai tai, ami etu kuri dia karne tai sab phat ulai jaise. Etu karne apni khan enaka pathaise koile bi, enaka koise koile bi, ene kotha to kuribi hoile bi, tai ki information diye, etu khan to apni khan avoid kuribi koi kena bi, etu ami apni khan logote jankari di ase. To sob manu logote Facebook ase, media te bishi active thaka manu khan karne ami etu enaka apni khan opor te kobole thaka tu hoile tu, ajikali najana manu para ami khan ke friend request pathai kena, friend request tu ami khan accept kurise koile tu, tai khan etu start kore, Messenger te ami khan chat kore. Hi, hello, enaka, hi dear, enaka, kinaka, aji din kinaka ase, aro ami khan reply kuri thakishe koile tu takhan aro ami khan logote intimate, bishi close intimate hui jai. Etu tu apni ami logote friend kuribo, ami tu tate thaki ase, ami tu CEO ase, ami tu enaka laga kam kuri ase koi kena ami khan ke phasabole takhan try kore. Aro etu piche te takhan ami khan logote bishi question hudi thake, duan ehan ami khan la ID proof tak bi mangi diye. Apni la photo pathai bi koi. Photo pathaishe koile ami khan la photo loi kena biya kam kuribo. Ami khan photo loi kena aro nohoa kam scam khan kuribole ase. Etu karne ami khan etu khan pra bi avoid kuribo lage. Photo nidibo lage. Mota khan ke chat kurishe koile tu maiki laga photo thali kena tai khan mota khan ke track kuribo dibo. Maiki khan ke chat kurishe koile tu mota laga, handsome mota laga DP thali kena, face thali kena, takhan enaka kam kuri ase. Etu khan karne bi ami khan avoid kuribo lage. Aro ekta ami khan tate avoid kuribo thaka tu hoile tu Facebook te enaka manu khan bishi chat kuri thake, ami khan ke friend request kuri thake. Etu accept kura piche te takhan scheme, government international scheme koi kena bi enaka ami screen te dia ase, etu nishina takhan aro scam tu pathabo, link tu pathabo, link te press kuribi, aro etu CEO logote kotha kuribi, administrator logote kotha kuribi koi kena ami khan ke phasibole enaka kam kore. Etu khan bi ki apni khan bi pathaishe koile tu apni khan etu khan ke bi link te eku kiba nokoribi. Chat kora tu hoile eku nohole bi apni la details eku takhan ke provide nokorile tu eku nohobo. Etu karne bi ami khan apni khan logote etu ami janai di ase. Aro ami koi kena aha khan sob, ami khan sob Christian manu ase. Etu karne ami apni khan logote ekta Bible verse loi kena yate para he ami la kotha tu khatam hobole thaka tu hoile tu, etu Matthew chapter 10 verse 16 te enaka koi kena ase, "Behold, I send you out as a sheep in the midst of wolf. Therefore, be wise as a serpent and harmless as dove," koi kena etu upor te he ami olop kotha koi kena ami laga video, ami laga message tu yate para stop hoi jabo. Yate koa nishina ami apni khan logote etu wolf bishi thaka jaga te apni khan ke pathai ase. Etu tu dunia tu bishi letera dunia ekta ase koi kena bi ami khan jani ase. Sob jaga te ghotna aro sob jaga te biya cheez, sob jaga te kam biya khan, etu khan ami khan opor te Christian manu ekjon hoi kena thaki ase. Etu karne Christian manu ekjon tu ki kuribo lage tu ami khan be wise as etu snake tu nishina ami khan wise thakibo lage. Snake tu hoile ami khan bishi chalak ase enaka koi na, chalak. Ami khan bi etu khan para avoid kuri kena thakibo karne ami khan nijor chalak hobo lage. Biya jaga te para ami khan bachai kena thakibo lage. Koribo koi kena ami khan alertness te thakibo lage. Ki mane, koi kena aha nishina etu khan sob ami khan laga life te problem ania laga etu offers ekta ase. Etu karne ami khan etu khan logote bachi kena thakibole karne snake nishina ami khan chalak kuri kena dunia te ami khan handle kuribo lage koi kena bi etu koi di ase. Aro second number tu hoile tu innocent as dove. Etu tu hoile tu sobse etu dove tu hoile tu bishi churia khan opor te bi bishi innocent ekta ami khan dikhe. Tai khan laga nature tu hoile tu innocent ase. Etu karne etu pure and gentleness hobo lage. Pure and gentleness of harmless. Kiba ami khan ke jokhom hobo thaka, dukh hobo thaka, problem facing hobole thaka khan para ami khan gentle hobo lage de. Dove nishina ami khan innocent hobo lage, aro ami khan laga life tu, ami khan laga mon tu pure hobo lage koina bi ami koi di ase. Dove nishina ami khan innocent hobole laga tu hoile ami khan ki koribo lage tu, being wise, Discerning in Order to Challenge of the World. Etu pra ami khan innocent thaka toh hoile toh world tu kinaka challenge bishi ase, etu khan ke defeat kuribo. Ami khan etu he mane tackle kuribo lage koi kena bi apni khan opor te janai di ase. Isor laga mahima aru Isor laga morom apni khan opor te dibo koi kena janai di ase. Praise the Lord. God bless you.